Hi, good morning, good morning. Hi voituk Vawngzawl khuo meiser lak dinga fe dinghai an insingsa zing a ni hi. Tam tak el an inkhawm ta. An inkhawm zing a ni. Full cover a ta, chu kara chun ei um ding a nih. Zun suok, dawm suok khawm, a ruolin cha nei ta, in zun ding, in dawm ding. Tu khawm pet lo ding. Tu khawm pet lo ding. Aw. Thu ei ṭha nih, camera-in mawi takin thla a mi lak ding a na. Chu chu le chu eini khawm mawi takin, thu awi takin um ei ta. Ei motor khawm ṭawngṭaina nei zingin, chu chu ei thaw ding a nih. Biel danghai, Harangajao biel le a maw, Ṭhek biel hai hi Jatinga ei tuokpui ding an nia. Chuleiin chun, a hmathuoituhai khawmin, fimkhur deuin ei ruolhai le ei tuok thei dan ding khan, mi hang ṭhuoi sien la ṭhang a tih. Chun Thingkunga inthoka Vawngzawl chen road condition enin, tu khawm jabardasti a fe lo ding. Ei moderator ṭawngṭai dingin ei ko ei tih. Le voituk hun lawmum tak el Lalpan mi pek a. Ei Hmar nauhai laia chanchin ṭha a hung tlung kum zana ei lawmna dinga vawisun hin chanchin ṭha meiser hung lutna Vawngzawl tlanga chanchin ṭha meiser la dingin ei hang inbuotsai a nih a. Chuleiin chun lampui ruongchama siettheina le buoina tam tak kara Lalpa kut hrat takin a mi ṭhuoi a. Zan tieng hun lawmum tak, mani hmun le ei program hai tluong taka ei hmang theina dingin Pathien kuoma ṭawngṭaiin hang inhlan ei ta. Sam number 150-na ei tiem chun, iengkima inthuok thei taphawtin Lalpa chu inpak raw se. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa kunin ṭawngṭai ei tih. Kan Lalpa le kan Pathien mi lunginsiettu, voituk hin hun ṭha lawmum tak el mi hang pek a. Lalpa, kan hnam laia chanchin ṭha Hmar nauhai laia kan lo dawng kum 100 kan hang tlingna hin kan lawm em em a. Hi voituk hin kan in program kan lo induong ang tak elin, ni var mawi le ni suok mawi tak haia i mi hang ṭhuoi kaiin, hi voituk hin Lalpa, chanchin ṭha meiser la dingin Vawngzawl tlanga fe dingin hi zat mipui hi kan hang inpuocha. Hieng chen mi ṭhuoi tlungtu kan Pathien, i kuoma lawmthu kan hril che. Voituk lunginsiet takin Lalpa, ka lampui ruongchama hai, kan fe kan hungna hai, siettheina, buoina tuok thei, harsatna tlung thei kara chuong po po laka chun i kut hrat tak thilthawtheinan Lalpa, fetu dinghai po po khawm hli khuoa ṭhuoia umpui dingin i lunginsiet ṭhangpuina voituk hin a thar takin kan hung hni a nih. Nangma ropuina hi khawvel an thuok thei taphawt khawma inpak tlak Pathien, voituk hin Lalpa, chu chanchin ṭha zara chun keini khawm hieng ang chen hi kan hang fe theina hin iengkim kan thaw ta po a, nangma hi a ropui tak hung ni dingin kan ngen bawk che a nih. Hi Vawngzawl khuo tam takin vawituk zing dak kun dar 11 khuo hi Vawngzawl haiin vawk lo thatin inhnik takin mipui fe khawm hai kan kil a nih. Centenary ruoi, Centenary vawksa. Hallelujah. Kohran ṭhuoituhai le mipui rengin kan kil tlang a nih. Kan kil a nih. Lalpan ropuina chang sien la. A mihai an bohmang ding a mi phal naw a, ei bohmang. A nau pakhat khawmin ro lo a mi petu chu. A nau khawm mi pek a ti ti chu. Leiin chun, Beidawng loin beiseina in Lalpa hnaih ei tiu a. Vawisuna ei program po po khawm Lalpa ropuina dingin ei inhlan a nih. I va mawi de aw. Awle, ka chan ka le se la, thu poimaw hai chu ei conductor-in pawpel ka siem a. Kan har cheu a. Sartuinia keini kan hang fe tum a. Kan buoi a hla bawk. A mihriem kan indai naw a, mi pathum hi kan tir hi a. Nangni chu in vang ni, in la gospel chanchin ṭha mei ser. Ram ria sana tama tamin kan ngai khangin chu chu kan thaw thei tawk a nih. Hi khangin a hlu le, a za le, bil bawk le. A phu ni khawm chu chanchin ṭha mei ser pui. Chanchin ṭha chu thaw theina hi kan thupui a nih a tu hun. Chu chu a mei ser chu hmu theiin, mihriemhai hmu theia ei lak hi, mihriem lungril a ngar a, mihriem lungril a hne thei a, chu mei ser chu vawisun hin la dingin tam takin hung a hi ka lawm em em el a, nangni lem in lawm dan dingin ka ngaituo ni chu. Chun Lalpan mi hang ṭhuoi le lawm um mei thei lawmthu hril tlung raw se. Lalpa Isu hmingin rengin chibai thar kan buk nawk cheu a nih. Vawisun chanchin ṭha leiin Vawngzawl la hmu ngai naw hai khawm chanchin ṭha leiin hi lai tlangin hung kai a. Chun vel tam tak hung kai ta hai khawm chanchin ṭha lei bawkin an hung kai a. Chanchin ṭha hi chu a ṭha em em, a hming a phur zo a ni maw. Chanchin ṭha a ṭhatna chawi thei ṭhak lo. Chu chu lawmtuhai ei ni leiin ei vangnei em em a la ni ti kha hmasan ka zuk hril ni sien la. Sawspit an ta kei a ril sei pa ka na. Kan kohrana khawm hin, maw, kohrana khawm hin. Mi ro sawspit nei dingin vawisun ei ṭhuoituhai hun hlu tak lan nawm pek a lo um kam tia. 2017 an thawk khan tu kuma centenary kum 100 ei tlung dingin keini tawk tawk a chun kan lo thlir a. Kan hang in a kan rethei bawk. Kan in kan lo hai a, mi hmu dingin inzahpui a um bawk. Riekna, kulna, fak le dawn iengkim kha kan hang inngaituo a. Kan ba sam ro ro kan a, a thaw dan hi kan hriet naw chu te. Chu laia keini a hming hminga khawtlang ṭhuoituhai an na e, kum 3 sunga ei development scheme po po chanchin ṭha lawmna dingin pe vawng inla ṭha naw kan ti le, amen kan ti tlang a. Lalpan mal a sawm cheu a. In 27 chau an ni hieng lawm lawm an ri hau a li lem ti. In 27 chau. An hall bawl lak chu mi 1000 ruol bawl dinga um. Quintal 1 a, a thir kilna put ding khawm an indai amanih, quintal 1 neka tam thir kilna an hmang a na. Ka zuk ngaituo a. Hieng lawm lawma Lalpa malsawmna indawng el hi hmun tina centenary lawmna ri hau chu a tam nasa a nih. Awle, hi kum 100 chanchin ṭha meiser hi Kei Upa Lalmunthang, Local Chairman, Gospel Centenary Celebration Chairman, Upa Lalmunthang hin Reverend Kawlthanglien Infimate kuta hi Gospel Centenary kum 100 chanchin ṭha mei hi Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka pek suok a nih. Malsawmna lo dawng ei tih. Chi se theia inthawk ni lova, Pathien thu hring zing le zing a chu. Ei hringna siem thara um zing le zing a. Thlarau Thienghlim chengchilna chu nangni lai sukpung le suktharin hung um pei raw se. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. En kama in chanchin ṭha a hung intlunna hmasa tak khu Gospel Centenary Celebration Chairman kuta inthokin dawngsawngin, tuhin kei Reverend Kawlthanglien, Lalpa siehlaw, Gospel Centenary Celebration Committee Chairman hin Gospel Centenary Meiser Committee Chairman kuoma kan inhlan sawng a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Aw Lalpa, kan ram inthim sukvartu dingin, Lalpa, i thu hmangin el var kan lo ni ta. Kan pi kan puhai thingbul lungbul an bikna laia inthawk ngei chun chanchin ṭha kan lo dawng ta. Gospel Centenary, tuhin kan lo tlung ta. Lalpa ṭhuoina zarin kan chung kai ta. Hallelujah, hallelujah, Lalpa ropui raw se. Ringna a mi huoisenhai, kan pi kan puhai, an sulhnung ram a hin ieng chen am chawl i ta. Aw ṭhalai, harin tho ro, Lalpa ta. Chanchin Ṭha zara chun ropui lem kan ni ta. Lalpa i hmangaina thu ka lo hmu ve ta. Mani inhnawl peiin Lalram hung lien pei raw se. Gospel Centenary, tuhin kan lo tlung ta. Lalpa ṭhuoina zarin kan chuongkai ta. Hallelujah, hallelujah. Lalpa ropui raw se. Lalpa ta dinga sin thaw ding kan pen sukin, thlarau bohmanghai san dingin fe suok ei tiu. Inpawla hun a um sung hi Lalpa ta ding, a tuorna tuorpui ve ding palai sin thaw ei tiu. Gospel Centenary, tuhin kan lo tlung ta. Lalpa ṭhuoina zarin kan chuongkai ta. Hallelujah, hallelujah. Lalpa ropui raw se. Hallelujah, hallelujah. Lalpa ropui raw se. Mipui kha laia lo hung loin, hmasa lai kha lo ring inla. Chanchin Ṭha meiser inpek sawkna ei nei ding a nih a. Fimkhur taka mipui kha meiser kha ei aw le kiang awm hai kha hang fimkhur inla ṭhang a tih. Vawngzawl hai si. Vawngzawl hai mi pek sawkna an ta. Gospel Centenary meiser lak dingin Ngaibantlang Presbytery chun tarik 15 a ruot chu Vawngzawla fein hlim takin mi 350 chuong fein kohranhai le Harna Runpui ropui takin inkhawmna nei a nih a. Hi zo hnunga thu le hlahai hril hnungin Gospel Centenary Chairman Upa Lalmunthangin ṭawngṭaina le ṭha taka neiin Sartuineka inthoka mei an hung lak chu Gospel Centenary Chairman kuta inhlanin Centenary Chairman-a inthokin Gospel Centenary Torch Committee Chairman le Secretary kuta inthoka hung chawiin him takin tu chen hin ei hung chawi tlung a nih. Lalpa ropui raw se. Ei lo nghak sawt ta a chu, hun tawite hmasa lem hlanna ei hang nei ding a nih a. Chanchin Ṭha meiser hi Vawngzawl khuohaiin Sartuineka inthokin hung lain anni khuoa lo sukchawk zingin vawisun Vawngzawl khuo Gospel Centenary Committee Chairman-in Ngaibantlang Presbytery Gospel Centenary Chairman le Secretary kuta hi meiser hi inhlanin Gospel Centenary Committee Chairman le Secretary Ngaibantlang Presbytery chun meiser Committee Chairman le Secretary kuta inhlan sawng nawkin Chanchin Ṭha Sartuineka inthoka ei dawngna inentirnain hi Chanchin Ṭha meiser hi ei hung hawn a. Vawisun hin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin Ngaibantlang Presbytery-a Chanchin Ṭha Lalpa kan tharna Thlarau malsawmna ei dawng theina dingin kan hang inhlan sawng ding a nih. Ngaibantlang Presbytery Secretary kuta Pathien hmingin hung inhlan kan tih. Lalpan ropuina chang raw se. Hallelujah! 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 Kan public a mi pek sawng ha. Public. Tu mana hi lai la sawng ding. Lalpa hming chu inpakin um raw se. Amen. Lalpa hming chu inpakin um raw se. Ṭawngṭai ei tih. Aw Lalpa, ropui vana mi. Vawizan hin i thilthaw ropui tak i mihai lai i suklang leiin ropuina kan pek che. Thuneina le lalna po po khawm nangma ta ni raw se. Chu huna chun hlimin hla sak ka ti. Lalram buotsai chatuon hmun la chang veng ka ta. Aw, a van hoi ding ngei, aw, a va hlim um ding ngei. Hlim tawp um lovin leng ka ti. Aw, khawpui thar i mawi ngei. I sunga hnetu an leng. An hnena hla thar sak ding chu khawvel bo pha dingin an sie ta e. Chu huna chun hlimin hla sak ka ti. Chanchin Ṭha zara Pathien hmangaina ropui tak leiin mi tin ta dinga Chanchin Ṭha kha ei ta ding khawma Chanchin Ṭha a lo ni ve a. Chu zara chun vawisun le vawizan chenin chawl lovin ei hlim a. A Chanchin Ṭha ei dawngna inthawka kum 100 Hmar nau bikhaiin ei hang hmang thei el hi lawmtua ei ṭhang leiin Lalpan ropuina chang sien la. Report angin vawisuna fe po chu motor ke pali nei kha 29 nia, ke pahni nei bike a fe po kha 77 an nih. Vawisuna mihriem Vawngzawla fe po po chu 303 kan nih. Vawngzawl khuoa ruoi inhnik tak el kan hang kil a, khaw mipuihai le kan rengin hlim takin hun kan hang hmang a nih. Hi nesaw takin khaw sunga lo umhai, arrangement lo thawtuhai lawm in um khawp el a, fel tak le ṭha takin ei hang nei thei a. In chunga lawmthu ei hang hril a. Mipui kan tam a, motor khawm a tam lei khan tiengin kan hung inhma thei ta naw a, chu kawnga chun in mi ngaithiem. Ei nuom a, hi vawizan inkhawm khawm ei hmu rak ta. Keini fetuhai lei a ni leiin in mi ngaithiem kan hei nuom tak zet el a nih. Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina lo hang nei ti. Hallelujah. Lalpa, i hming inpakin a tharin lawmthu kan hril che a nih. Kan chunga ṭhat insuotu danglam ngai lo kan kuoma i um zing hi ropui kan ti naw thei a nih, i hming inpakin a tharin lawmthu kan hril che a nih. Hi vawizan program kan lo induonghai khawm i ban tharha thilthawtheinain kan hringna, kan thlarau, kan taksahai mi inkawl pek a. Lalpa, program lo induonga um chu a hun le hmuna hang ṭan theina ngirhmuna i mi ngirtir hi i zar ropui kan zo a nih ti kan hriet leiin lawmthu kan hril che a nih. Ka hril hmasak ding le hnuhnung ding khawm ka hriet thei naw a. I nuom chen chen, i thei chen chen hril rawh an ti a. A ieng takin am ieng ka ṭan ding ka hriet naw a. Hla pawl ei hang ngaithlak a, ropui ka ti em em el a. Muolhoi um hlim lai inriet vel chau nia. 1948 khan Muolhoiin Pu Bunglungthang le Pu Haulung an um a, saw lai chun an ni chau, 49 an la um a, 50 khan ka hung thla. Hla a inhnik mi ka ni leiin ka chin tian thokin 1945, kum 14 ka ni khan chu tuta tonic solfa ka hriet ang hi ka hriet vawng ta a. Chuleiin chun hla kan inchuk hlak a. Pu Haulunghai a base ang inchuk tir chun rawl he thum naw em em khawp el a. Paua pan a tenor a nuom deu a nih an ta. Kan rengin, a nupui papui kan rengin tlangvalhai le hla pawl kan hang inchuk ve hlak a. 1952 khan Ngaibantlang Presbytery, Presbytery pali kha Ngaibantlang Presbytery a la um a, kha lai khan chu Van Inlarna hi sak kan tum a. A solfa thiem duk dak hlak a um lo. Notun Leikula sawn kan fe a. A alto a ṭhang chu Paua nu, Sennu tun, a pu, Pi Sennu khawm kha um ta naw a, naute puk lai khan a, naute puk pum khan Van Inlarna hang sak kan tum chu, kan pam thu la, kan sak thei naw ding niin ka hriet a. Lama hlapui pakhat ruok kha chu, Chatuana ropui Lal Pathian chu ti ruok kha chu kan thiem khawp el a. Tulai chu nei sak rak ta ngai naw a. Chuleiin chun thu hlui tieng, thil hlui ngai dam ka ngaituo a. Vawizan hin an khawm ei tlawm hle la. Hi centenary hmang hi Hmar Christian-hai ei hang ti bik a na, an dik a. Presbyterian kohranin hma ei lak a ni a. Pawl danghai, sengsohai a hang inphut ngawt el chu remchangin an lang naw a. Chuleiin chun hma an lak a ni a. Chuleiin chun Assam rama Hmarhaiin hi Gospel Centenary buotsai a ni lei hin inthlahrungna, inphatlamna iengkhawm um naw sien la, thei tawp suoin an buotsai a ni a. Chuleiin chun lungril danglam iengkhawm put lovin lungril inthieng takin, zalen takin hmang tlang sien la lawm a nih. 1996 November thla Platinum Jubilee ei hmang ṭum khan lungruol takin ei hmang a. Ka mitthla khawmin a hmu hlak a nih. Ka ruolpa ni hlak, high school-a ka kaipui hlak. A hnung tieng khan chu pawl dang tieng khan a lo um ta a. Ama kha man sapumin a lam a, Presbyterian kohran tienga lam khan la um naw a. ICI a lo um ta a, ana chu ama kha lam det det el a, ropui ka ti a, lawm um ka ti em em el a. Pawl sari inthawka kei pawl riet Imphal-a kan chuk lei khan, Imphal tieng ka um a, pawl kuo ka hung zawm nawk a nih a. Khang lai khan tlawmte kan na, kan inthuruol em em el a. Ka ruolpa tu hin a um ta naw a, tu hnem pa kha. Tuta building bawl mek hmuna kohran a ngir hlim lai khan Good Friday kan hmang chu. Hla kan hang sak a, kan mitthli a tla a, ka ruolpa Lal Eng kha a mitthli a hawi kur kur el a. Khang dam kha ka ngaituo a, Pathienin a mi lo thlathlam naw, a mi lo umpui kha a lo ni a. Chuleiin chun Pathien Thlarau malsawmna ropui takin dawng thar nawk inla ka nuom khawp el a. Chuleiin chun ṭhahnemngai takin ṭawngṭai ei tiu a. Hotuhai, in nuom chen chen hril rawh mi tia, a imu suok in um a ni khawma, inhnit takin in lo in khawma pawi chuong nawh, mangṭha takin nei khawma ditsakna kan pek el cheu a nih, in nei khawma pawi ka ti nawh. A inṭhung phawt phawt le. Vawizan in nuhmei ei tam lem a hawi la. Cachar Hill Tracts Synod-in kum zana 2005-a hmang ṭum khan, awle platinum lem a ni. Angharad Robert le Pu Zawna nuhmei chau an hung a. Kan nu hin an kuoma khan, nuhmei chau in hung a kan Synod-a. Ka ring danin vanrama khawm khun nuhmei tam lem dingin kan ring e, a ta, an lawm em em a nih. Vawizan khawm hin nuhmei ei tam lem a hawi a, a ropui tak a nih. Ka lawmthu ka hung hril cheu a nih. Ram tin ka hung hril ding a na. Bawrmuolkawia ka hril hmasa kha Hmarkhawlien-a ka zu hril a. Hmarkhawlien-a ka hril bak kha Saron-a ka hril nawk a. Saron-a ka hril bak kha Vawngzawla ka hang hril nawk a. Saron, Vawngzawla ka hril hma bak kha hang hril sa met ka nuom a. Ka hril hma bak chu Fiengpuia tarik 19 khin hang hril ka ta. Chu hnung chun tarik 21-in, Pathienni 19 khin Fiengpuia ding ka ni leiin ka hang ṭhang thei ding am ka hriet naw a. Tarik 21 khin Haflong Local Kohran kum zana an hmang ve ding a na. Ka rawngbawl sung ka hrat lai poa ka umna kum 29 le thla 11 ka umna a na. Gospel team Vawngzawl Presbytery-in 1972-a a hmang khan, 71-a a hmang khan Gospel team indin a ni a. Pathienin nasa takin a mi ṭhuoi, a mi umpui a. Hlapui taka kan hmang chu Vangai tlanghai, Senvon tlanghai khawm ka hang fang a ni a. Hringmihai hringnun hi ieng am a lo ni a. Sum sawt naw te hung inlang a, bohmang nawk el hlak hi a nih, ti hi a ni a. Nikum hmasaka Sartuineka Revival Centenary kan hang hmang chun Vawngzawl Presbytery Zaipawlin hi an hung sak a, thawk khata thawk khat chu Vangai tlang dung hi a fang a nih an ta. Amiruokchu Sartuineka inthawka ka hang lak a ni a. A phuoktu chu Upa Lalhriata a ni a. Mizoram haiin an sak hmel khawm ka hriet a ṭha em em. I khawvel nun a tawp pha chun ieng tlung lam am hraw ve nge ta. I chatuon hmun ding i dawn changin lung a awi am le, ti a ni a, chu chu Vawngzawl Presbytery Gospel Team hlapui a ni a. Chu hlapui chu a Gospel team member um sunhai khan hang sak reng reng la ka nuom khawp el a, ṭha ka ti a, Sartuineka kan lo sak a. Revival Centenary kan hang hmang khan Thlanmuola, ka upa Thlanmuola an hang sak a. Lengkhawm a sak nawk ro ka ti a. Lungril a tawk em em el. Ei chatuon hmun ding ei dawn chang hin ei lung a awi tawk am? Lalpa, chuleiin chun nangin a takin i thu le hlahai hung hmang la. Lalpa, thuhriltu le hlasaktu ding kan beisei angin, Lalpa, an thiemna, an varna ringawt, an theina ringawt el ni lovin, Thlarauin thil thaw theina hung thuom la. Thuhriltu khawm ni sien, Pi Lalruotmawi khawm ni sien la, Lalpa, a thar takin, a thar takin nangin i hung hmang kan nuom a nih.